ja tere siis ka jälle minu poolt. Selle tänase järgmise video ma teeksin sellisel teemal nagu kas minu partner teeb minule abielu ettepaneku, kas ettepanek tuleb ja vaatame siis natukene, millistes energiates üldse see suhe praegu hetkel on. Ja ma rõhutan teile veel kord, mu head sõbrad, mu head vaatajad, see on kollektiivne lugemine ja kui see teiega üldse ei resoneeru, siis ärge seda vaadake ja ärge pange seda niimoodi lihtsalt jõuliselt endaga kokku käima. Ja samas ütlen ma ka seda, kui te juhtute seda videot vaatama, see tegu on ajatu videoga, ükskõik millal te seda vaatate, siis teile on siin mingi sõnum, mida te peate antud hetkel kuulama. Ma natukene sätin seda kaamerat siin, see ei ole mul päris nii, see hakkab mul juba siin natukene painduma sinna, kuhu ta tahab. Aga samas jah, kui te satute seda videot vaatama, siis on see teile mõeldud. Ja kui te soovite privaatset kaardilugemist ükskõik millisel teemal, siis võtke minuga ühendust, minu meil on selle video all. Ja tegu on siis ajatu lugemisega, nagu ma seda ütlesin eelnevalt juba. Ja mis siis ikka, ühesõnaga hakkame. Ja laikige minu videosi, andke neile kommentaarid julgelt ja tellige, see ei maksa teile absoluutselt mitte midagi, siis te näete lihtsalt, millal mina midagi siia postitan ja siis teil tuleb märguanne, kui olen siia midagi pannud. Nii, ja vaatame siis seda igivana ja iginõutud teemat suhted ja ma arvan, et kui te seda vaatate, siis te olete ikkagi suhtes, aga te ei ole võib-olla jõudnud praegu selle ihaldatud ettepanekuni, mis on mehe poolt, kuigi mis tuleks teie kaaslase poolt, kuigi ma ei saa aru, kuhu see on kirjutatud ja miks see on nii, et mees peab tegema abielu ettepaneku. Minu meelest võib seda teha ka naine. Selles ei ole ilmselt midagi halba ja seda on ka kindlasti tehtud. Ma nüüd jälle sätin, ta vajub mul millegi pärast siia ühele poole ära. Aga no see selleks. Ja vaatame siis nagu kõigepealt alustuseks, et millistes energiates nagu see suhe praegu on. Nii, hakkame siis pihta. Ja vaatame siis, millistes energiates see suhe nagu üldiselt praegu on. Et kui te nagu satute seda vaatama, siis oleks hea ka seda teada nagu ennem, kui see ettepanek nagu kas tuleb või ei tule. Nii, vaatame siis, mis see siit siis toob. Tundub, et see suhe tegelikult praegu on nagu kuskil päris suur arkaan tuleb. See suhe on nagu päris algusjärgus, aga see võib olla ka, et see ei pruugi olla niimoodi, et kuna tuli Norri kaart, siis Norr on suures arkaanis number 0 ja see on tegelikult algus. Et see suhe on tegelikult praegu nagu sellistest, rohkem nagu sellistes alguste energiates. Aga ma rõhutan ka niimoodi, kui see suhe on kestnud natukene kauem aega, rohkem aega, siis see võib olla ka sellistes energiates. Et kuidagi niisugune uljameelsus ja selline võib olla mitte teada tahtmine ja selline, et niimoodi nagu see riski võtmine on nagu selles suhtes praegu päevakorral. Ja selle riski tundub, et võtab siin nagu naispool. Et muidu tegelikult Norri kaardi peal klassikalistes taarodes on selleks olnud alati noormees, aga nendes tänapäeva taarodes on selleks siis millegipärast toodud naisterahvas. Ja ta kõnnib nagu hästi seal selles kaljuserval ja ta tegelikult on nõus sealt alla hüppama ja võtma endale selle riski, et minna nagu edasi.
ja tundub, et siin on ka nagu sellised ümber pööratud energiat praegu, et te nagu vaatate ja näete seda suhet nagu kord ühtepidi ja siis nagu kord teistpidi, kuigi päike on seal taga ja Norri kaardi peal on ka kõik tegelikult ju päevavalgus, kuigi päikest seal ei paista, siis Norri kaardi peal tegelikult on ju päike olemas. Ja siis vahepeal olete te pea ülespidi, te nagu kahtlete millegis, teil on kahtlused ja kõhklused nagu kuskil seal selles suhtes praegu sees ja ma ütlen ka seda, et neid kõhklusi ja kahtlusi näeb tegelikult see naisterahvas, et nagu see, kui te vaatate mehed mind, pöörake ringi, et nii palju sellest kahtlust ja kõhklust siin on, aga see on tegelikult, ma ütlen ka, et siin peab nagu selles suhtes nägema ka, ütleme, neid riske ja te võtate neid riskid tegelikult. Te lähete sinna suhtesse, te võtate need riskid, et võib-olla äkki on olnud nagu hästi väikse tutvuse järel. Siin võib olla ka selliseid inimesi, kes hästi lühikese tutvuse järel on nagu läinud suhtlesse ja võtnud endale selle riski ja siis nagu natukene on hakanud kahtlema. Ja siis tuleb siia nagu müntide 4, mis on tegelikult materiaalsuse kaart. Ja mis ta tegelikult nagu tähistab materiaalsust. Aga see tähendabki nagu tegelikult ka selles suhtes seda, et kõik see mündid on alati tegelikult kõige aeglasemad kaardid üldse, mis on. Ja müntidel on nagu selline nagu nad tähistavad materiaalsust ja nagu me teame tegelikult oma elus, siis materiaalsus ei tule meile ju ka tegelikult niimoodi hästi kiiresti. Ja et me peame ikkagi nagu ise ka selleks tegema, ka isegi siis, kui ta tuleb meile mitte tööga. Siis tundub, et see suhe on praegu sellises faasis, kus nagu järk-järgult ja hästi aeglaselt toimub nagu selle suhte ülesehitamine ja praegu nagu ka kaardid ei näita nagu seda, et mis on tegelikult nagu selle tulemus. Aga see suhe on olemas ja siin suhtes toimub selline hästi kindel, aga hästi aeglane edasiminek. Et võib-olla kui te nagu tahategi, et nagu liiguks nagu kiiresti siin, et tuleks nagu see ettepanek, siis olge rahulikud, mina ootasin ka 7 aastat seda ettepanekut ühesõnaga ja siis see ettepanek tuli siis, kui ma seda üldse enam ei oodanud, nii et aga sellest on muidugi aastakümneid tagasi juba niimoodi, et aga mul oli ka selline ja väga ebaromantilises kohas ja minu meelest üldse kõige ebaromantilisem abielu ettepanek, nagu minul seda kunagi tehti, oli see. Aga nii et kindlasti, kui see peab tulema ja kui see abielu peab tulema, siis kindlasti see tuleb. Vaatame nüüd natukene edasi, millisest vaatevinklist vaatate, nagu, kuna siin tundus tegelikult, et see vaatevinkel on nagu teie rohkem, nagu teie vaatevinkel, et vaataks, et millises nagu vaates näeb teie partner seda suhet praegu. Et võtke seda kui meelelahutuslikku, sellepärast, et see on lihtsalt, mul tekkis nagu vajadus sellist ladumist nagu teha, sest energiat meie ümber, ma kordan seda veel kord, on niivõrd suures muutumises, et see, mida me mõtlesime täna ja võib-olla need energiat, mis mitte võib-olla, vaid päris kindlasti need energiat, mis ümbritsevad meid täna, ei ümbritse meid enam kindlasti homme. Ja nii on ka meie mõtete ja tunnetega ja ka nende ladumistega, et nendel on tegelikult selline. Nii et see mees on tegelikult ikkagi natukene, see mees on nagu valikute ees, aga kuna küsimus oli nagu selle koha pealt, et kas teha see, et kas te saate selle abielu ettepaneku või ei saa, siis see mees tegelikult praegu nagu kahtleb selles ja see, mis on nagu tugevam pool siin all, mis on siis nagu ilmselt siis kõhklused ja kaklused, on suuremad kui see, mida ta tegelikult nagu tahaks nagu mõelda. Kuna me küsisime mehe seisukohalt praegu, et mehel siiski on mingisugused kõhklused ja kaklused
ja see on ka väga loomulik, sellepärast et need kõhklused ja kahklused kipuvad olema meil kogu aeg, eriti veel suhete suhtes, et kas ikka täna vaatan, et armastab ja homme mulle tundub, et no üldse ei armasta, eks ole, ühesõnaga nii, et nii see paraku lihtsalt on, ühesõnaga, ja mees on natukene valikute küüsis. Praegu mul millegipärast tuli see, et valikute küüsis. Nii, vaatame siis natukene edasi, nojah, aga siis mis me tahame siis öelda nüüd siin nagu, et varsti hakkavad muuseas väga kiiresti asjad liikuma. Tuli karikate rüütel ja see tähendab väga kiiret edasiliikumist, nii et ilmselt see mees saab nagu oma nendest kõhklustest ja kahtlustest lahti. Kas ta teile nüüd ettepanekut praegu teeb? Siis see on juba omaette küsimus, ühesõnaga, aga need lilled on käes ja see ratsu on valmis ja ta tegelikult oma sisimas on valmis seda ettepanekut ja seda nagu seda kirja ja kõike neid mõtteid teile nagu edastama. Aga praegu ta millegipärast seda nagu ei tee, aga väga suur potentsiaal on selles, et te saate selle ettepaneku, mida küll praegu mitte, lähiajal ütleme, aga see kindlasti mingi aeg nüüd tuleb, ühesõnaga, kas selleks on nüüd aasta või 2 või ma ei tea, kui suur ühesõnaga niimoodi, aga mees on üldiselt, ta siin mõtleb oma mõtteid ja no las ta mõtleb. Ja kui te olete ikkagi juba ilmselt ikkagi kooselus, siis seda on siit näha, siis on see juba ka väga suur asi. Teil on olemas partner, teil on olemas suhe, teil on olemas kooselu. Ja siis, aga ta oma mõtetes tegelikult, et kuna ta siin kahtleb, siis oma mõtetes ta tegelikult nagu tahab seda teha, aga reaalselt ta seda praegu veel ei ole valmis tegema. Et niimoodi, aga ta mõtleb väga positiivselt nende ettepanekute suhtes. Et siin ei ole nagu üldse mitte midagi halba, et kõik on tegelikult väga roosiline, väga ilus on ühesõnaga. Ja kuigi selline suuresti nagu ülemõtlev pool, kuigi te olete võtnud selle suhte loomisega või selle suhte alustaladeks tegelikult riski, et umbes niimoodi, et milleks siis tegelikult oodata, et ega siis ju kaotada ei ole midagi, et võita ju on, eks ole, sest hästi paljud suhted ju algavad tegelikult ka niimoodi, et teineteist üldse tegelikult absoluutselt mitte tundmata. Ja siis on niimoodi ja need suhted lähevad ja need on võib-olla kõige kauem kestvad suhted. Jälle ma võin tegelikult enda kogemustest seda öelda. Ja niimoodi, et siis niimoodi lihtsalt on. Et vaatame võib-olla siis nagu, et mida see mees tahab nagu teile praegu öelda, kui ta nende kõhkluste ja kahtluste küüsis on ühesõnaga, et mida ta tahab teile nagu praegu öelda, et miks siis seda ettepanekut nagu kohe praegu, täna, homme ei tule teieni. Kannatlikkus naised, kannatlikkus mehed. Nii et mõelge siis ühesõnaga, ma oma eelmises videos just rääkisin sellest kannatlikkusest, et see on nagu kõige selline iseloomu omadus, mida me ei suuda nagu nii eriti kiiresti endas muuta ja see võtab väga palju aega. Aga mida see meesterahvas siis nagu tahaks teile öelda, et miks põhjusel siis see on siis ühesõnaga, ma segan natukene veel, mul siit lendasid välja need kaardid ühesõnaga, et nii. Millegipärast tahab see mees öelda teile seda, et sa andsid mulle korraliku õppetunni. Ja aga milline see õppetund nagu on, et vaata nüüd seda peaksite nüüd teie siin ise kõige paremini teadma. Et nii, ja siis ühesõnaga, ma läksin siia vastu, meil kõigil on oma pagas minevikust, isegi minul, aga ma töötan selle kallal ja kuidas on lood sinuga. Siin tundub jah, et siin on nagu, et see vaatamine on nagu vist eeskätt nendele, kes on nagu suhteliselt oma suhte alguses, et siin on väga palju nagu mineviku mõjusi.
ja see on ka kindlasti üks põhjus, miks pärast nagu praegu seda ettepanekut veel ei tule, kuigi noh, selleks nagu siis tundub siin selle ladumise põhjal, et ei saadagi nagu praegu hetkel veel valmis olla. Ja mingisuguse õppetunni te nagu talle andsite ja et peab tegelema siin nagu oma minevikuga. Peab tegelema oma minevikuga suurel määral ja vaatame siis, mida ütlevad siis ühesõnaga need peaingli tarokaardid nagu selle suhte kohta ja kas tuleb nagu see abielu ettepanek. Keisrinna. Ma võtan teise kohe veel ja siis hakkame vaatama. Keisrinna on Üdini ja Aarieli kuningas. Tuli siia kõrvale. Praegu on nagu selleks asjanduseks, ma tahtsin millegi pärast ühesõnaga ütelda, kõik läheb plaanipäraselt. Tööalane ja rahaline edu, vahendite arukas kasutamine. Kuna siia tuli keisrinna ja kuna siia tuli ka kuningas, siis ilmselt praegu see teie partner näeb teid endast tunduvalt. Kui siia oleks tulnud kuninganna ja kuningas, siis oleks olnud natukene teistmoodi. Te olete oma partneri jaoks tõeline naine. Tõeline, noh, kuningannast palju kõrgemal, ta näeb teid, ta on väga kõrgele pjedestaalile teid tõstnud ja ta natukene nagu kardab teie seda naiselikkust. Sest see on nii, te olete nii üdini naiselik. Kui vaatavad mehed, siis ma ütlen veel kord, keerake palun ümber ühesõnaga. Ja tal on väga hea meel, et te olete selline tõeline naine, sest keisrinna tähistab alati ainult naisterahvast. Ta on uue looja, ta on uue elu looja, ta on eluandja. Kui te olete sellises eas näiteks, kui te olete veel lapsi saate ja sünnitate, siis kindlasti näeb ta teid enda laste emana. Ja et praegu on jah nagu natukene tema kõhkluste ja kahtluste küsis on niimoodi, et kas sa oled talle vääriline partner, et kas see mees on sinule vääriline partner, et noh, nii naiselike, sest keisrinna on oma elus tegelikult, ta teab, temal on paigas, ta teab, mida ta tahab, ta teab, mida ta soovib elult ja lihtsalt nagu praegu see meesterahvas nagu selles suhtes nagu natukene kardab seda ülimat naiselikkust, mis nagu keisrinna tegelikult enda ümber loob. Mõju vahepeal teed. Nii, ja vaatame natukene, siis vaatame mingite kaartidega veel ühesõnaga. Niimoodi, et sellel suhtel ei ole mitte midagi häda praegu ja see suhe toimib, aga see mees natukene kardab jah, teie seda liiga suurt naiselikkust siin. Ta kardab, et ei ole talle võrdväärne partner. Ta kaalub, ta kahtleb, aga see abielu ettepanek praegu teda veel ei tule, te peate seda natukene veel ootama, aga jälle see ajastatus, ühesõnaga, et siin on natukene vaja minevikust lahti saada ja need mineviku nagu võib-olla need probleemid ja mineviku haiget saamiste põhjused nagu siin natukene veel tegelikult mõjutavad mingit seda suhet ja seda elu, aga see on nii, see on lihtsalt niimoodi, sellepärast, et ega me ju ei lase sellest minevikust eriti lihtsalt lahti ja nii see lihtsalt on, ühesõnaga, et ma vaataksin siia veel tegelikult, ma võtaksin ühe selle peaingli tarokaardi mind nagu ma võtan veel, et mind nagu see kutsus nagu võtma. Ratas. Saatuse ratas, õnne ratas, uued algused, enam ei ole vaja oodata ja suunamuutus, mis toob õnne. Ma lõpetan selle ladumise ära, sellepärast, et siin on juba väga head lõpukaardid tulid ja siin ei vea. Elu ise ja saatus pakub teile need võimalused ja kui on õige aeg, siis tuleb ka see ettepanek ja lihtsalt oodake. No ma muud ei oska öelda, ühesõnaga,
ja lihtsalt elu annab teile tegelikult väga väärtuslikud asjad, väga väärtuslikud õppetunnid, väga väärtuslikud inimesed. See ei pruugi alati olla võib-olla see, mida meie tahame näha või mida meie tahame kuulda, aga need on hoopis millegiks teiseks ja tuleb täpselt see, mis peab tulema ja tuleb õigel ajal ja tulevad õiged inimesed, õiged otsused, õiged saatused. Ilusat kevadet teile. Likeige, kui see video teile meeldis. Kirjutage julgelt kommentaare, tellige minu kanalit, see ei maksa teile mitte midagi. Ja kui teil on isiklikke küsimusi, kui te soovite isiklikku ladumist, siis minu meiliaadress on selle video all. Ilusat kevadet teile, armastust, päikest, õnne ja rõõmu. Kohtume!